Saan kayo, mother? Ay, express. Express, mother, sa may barangay. Okay. Thank you, mother. Ilang mother? Thank you, sa. Shout out nga pala sa'yo. Saan? Okay. Tatabi pala. Thank you po, saan ano sa'yo? Kapalengke. Para pag may pasero kayo, lagi namin ng MSC. Salamat po. Kuya Weng, thank you, Kuya Weng. Salamat! Iya pa eh, no? Ilan po? Ilan po? Okay na po. Alam po natin yan. Naman po tayo nagmamadali. Thank you ah. Tapos. Thank you all of you. 16 po. Ah, sige. Ito lang te. Thank you. Salamat. Lower moonlight ka na. Sabi ko lang na yan. Thank you, mother. Bago magtulay. Okay. Thank you. Thank you, Kuya Dar. Uy, thank you na agad, oh. Kasi tonto na. Nakita ko nga nung isang araw. Thank you. Wala, hindi pa tayo siniswerte sa abroad. Sunod, swerte na. Thank you, mother. Thank you, Ase. Nagpas po ng tulay, no? Thank you po.